және тәжірибе толығымен тегін. Іскерлік байланыстар бағдарламасымен кәсібіңізді жаңа деңгейге көтеріңіз. Толық ақпарат atamekan.kz сайтында немесе Қазақстанның барлық... Тіркелде іскерлік байланыстар орнат. Бизнес басқарудың курстарына қатыс. Алдыңғы қатарлы озық өндіріс объектлерімен және әр саладағы шетелдік жетекші мамандармен таныс бол. Өз кәсібіңді іскерлік байланыстар бағдарламасымен жаңа сатыға көтер. Бағдарлама толығымен тегін. Толық ақпарат atamekan.kz веб-сайтында.